Mélanie, bonjour Kaoha. Est-ce que tu peux nous dire aujourd'hui depuis combien de temps tu fais ce travail d'artisanat sur les colliers de graines marquisiennes? Qui t'a enseigné cette technique? Mélanie Kaoha koe. E hai ko aka ia koe ia haka ki te mai a mātou. I hea wahea, i hana i koe, tīmata i koe, te ni hana tui kakano. E tō tēnā tīmata i au koe, pehea tō koe hawe ia, nai haka koe ia koe. E kāhata tō pātou i te awe e tēnei aieni. I te hua, 86, amatai au i te hana i tāna kākano, me tau tāma, o ia o kāristi. He kākano kohi, mauta, hua mai, haka propa, pāo hamatai mahua i te tūri. E ati inei, e tui tāhi, te atau mea hana mai kane. E tui pōa, e haka ko ia, mea umihi. Umihi ia e pehea te hana i tēni hana kākano. Ki ohi ia mahe tau hei e te hao e tahi pukupoko, tu ia e tahi pukupoko. He mai ai e, te hei tēni e hua 2000, he nei tahiti. Ka e hua te mira tahi amatai te tui te tau mea haka kanaha. Kua kamai e te tui tēnei tau hakatu. A e me te amea umua. Te akato wani sesi e ke tēnei e hua a teumia, kua kamai ai te tui, tau hakatu te uru hakatu. Te atau hei kakau o ni mai kaki nei, he mai ai e tēno tui tēnei. Ati ia a ia, a ia kako umihi ia, umihi. Mélanie, quelle sorte de graines tu utilises? Quels sont les noms des graines que tu utilises pour faire les colliers qui sont devant nous? D'où viennent ces graines? Et combien de temps faut-il pour fabriquer un joli collier? Mélanie, e haka ki te mai koe, e hate hakatu te tau kakano, ta koe hana nei, e hate hakatu i koa, mi hea mai tēnei tau kakano, e hia oa ia a tahi ko aka a pāo e tahi haina. Tēnei tau kakano, hano i hakuhi mi maa eita, ko aka mai ai. Tēnei kakano, to iai koa, e ke tai. E ke tai, Tēnei, poni o tēnei e koku tēnei e keoho tēnei e te mano tēnei e pohue pohue o ia tēnei tau katu kakano nei e vai e tuana taipito tēnei, iau, o kakano kakai o kone. Au e ki tēnei. E kāna. E kāna. Tēnei kakai o kakana. E hana no. Tēnei, e ehi. E ehi hao e. Kakano no te ehi. Kia. Meno i ko te haka tuku hakano. Hui ana ia. Me hana nui ai. Toko e hano ia. Ia pāo, ka mai ko e ka propa. Tīpata me tēnei i mai sina. Tēnei tau kakai o kakano. Ui nei mea huna huna oko. Ia tīpata. Ui a te mea. Me hana nui hoa. A e te hana mai e ka. Wapāo. Ia kāna ko e tahi hei, mea kāna ko e popo i e pai ako e tōu, e ha hei, e pau te a e tā. Mea na mai tau ko i a tūi, te a tau mea. Nena o te mehana anu i te tiputa,
Takaputa. I anai. Mélanie, qu'est-ce que tu aimes dans ce travail d'écolier? Est-ce que c'est une occupation qui rapporte de l'argent, qui fait vivre une famille ici à Wapo? Et est-ce que tu penses que c'est une bonne occupation pour des jeunes? E Mélanie, e hato koe mo akau i ukau te ni hana koe hana ne. E ha mea au koe te ni hana. E ha te ni hana, e haka pohu e ia koe o tō koe pu e ia hu aha e. E ha te ni hana, e uo te taupu i hou no tō ato pu e ia ma tō te awa te mai. He. O mea woa i tō tēnei mea i hana ima. Hana i ima. Patu te hana ima. Mea woa koa, te hana aaka, te hana tui, te hana aaka pautu. Mea woa koa i te hana. Tēnei hai, tēnei tauhana. Mea mita i hoa, e mea ngoni. Mea pau e ia no mātou. Pau e au, pau e tau hua tāma. Ma ato tēnei hana kakano nei. Tēnei mi tau moto i ki nei. Mea wo mi awa i tēnei hana. Tēnei mo ia o te amaha. Mea wo awa i tēnei hana tūru. Kakano. I hana awa. A e wehe kai apu. E kamai ta awa hana i kai ama. E hana mai awa ua tūru. E wo taha uta o hana ke. O taha awa i hana kakano. O te tūru. Mi awa hao mi emo mai hoa. Mi awa. I pe awa hei kakano kohe wa hei e. Kute waho i awa poho e. No te poho e ahua aha e me mita i oko. Me mita i oko. E wopa. Mélanie, tu nous as dit que tu faisais aussi des chapeaux. Nous sommes allés en chercher quelques-uns dans ton salon. Est-ce que tu peux nous expliquer en quoi ils sont faits? En quel matériau et combien de temps il faut à peu près pour faire un chapeau? E Mélanie wok a mai koe kako te mea hana ni koe te tau pā. E hei ko aka ia koe haka ki te mai a mātou. Pe hea to koe hana ia i tēnei tau pā e. E a ham te tau haina hea. Tēnei tau, tēnei hana. E hana koe. E hana koe te apopo o aka iuta. E a oa. E ute. E a te ute, ka ia koe mātai nei po. E te apo aka uta, ia aka nei te ati. Tenei? E, tenei. Ia hana koe te aka uka mai tenei. Wa taki koe tau ia kei. Ia pao. Wa taki tau ia kiko. Ua pao o te kuia wāli. Ia pao o te opo ua tā. Tā ia. Kita koto e na te amai o te a penua i wahoa. Uia. Ia pao pātu. Hano koe. Takana hau pātu me te vai. Ka propa. Ua te kokoe me te pia. Kawe tau aki koe i he mea. Fopoa. Te a. Akau fopoa ia koe tau kia. Ia pao tahi koe a aka. Aka koe aki ine. Aka koe tēnei. E hue tu me te ute. Toia mea mea a aka. Ia awa. O pau wa tui koe ka mea koe aki ine. Ia pao ka nea koe toia hei. Mea ka kanaha iaia. Oinei te akau mea tae. Ahe akau ke. Mea ia. Koni ho ia. Ahe me ta i tapo me te popo o akau ke. Ati i tēnei pā. Tēnei pā e pai ore. Me hua mea. A aka ia. Tui ia. Pao kane e toia hei. Tēnei mea e hau. Ki hau. Tēnei ki hau mea i hua ita. Tēnei ki hau mā ita. Pautu. Ati i tēnei. E hua mea. Tēnei he ioia.
e mea e awa tēne pautu tēne ai pai ore me a ka ko pri ia pau ni no koe kane amuto ia na hei na haka kana pautu ati ia ki ai na mai ka me hana oko to ko ki mai mai ita opa ati ia ai tēnei tēnei me mai te puia aka ia tine aka ia pautu aka ia I pautu ia akau te oa ia akau e tahi a e pau e uame e uaruro tēnei me e uaruro e pa e matoio ia kaka ua e ururo ia tui au ia tui e pau e tō upa i te a e tō upa e upa waki ni tēnei kaponi te tui ia o pau hamata te a e ati ia Ate koa. e toa Toa. toa te akau tēnei po tēnā e po o mio koe tēnei po akau au ki te koe miha tuhano ia mi mo orea morea ke amatu I titai mea I tahiti te asofre he ai mo orea me Urope ki te e tēnei akau I hei te motu me au waka I ka e pā ko te ai ia Kama ia tau I mai ini kanea aka ki te no tuku mai tēnei me aka e mio ua mea nei hoa e kana hau te mio ai kana hau Mea kana hau atu tēnei mea heo mea tōko ka me ka poko te mena ko te kapa upa tama tu te pai te ta ai pi ai pe mua ia ni tana I kapa tai te tapa mea tēnei e toko mea he e pā te ako e pā o pau taku e te kao e upa papao No te pu e ka ua koe te tipu e hō no te ka hō mai he ka ua e mopu hō o koe a mopu hō o koe he pu koe a ki ia nā koe ta koe umihito koe pu e ai te mai ai koe a ki inge nawe ai koe nawe ai koe tēnei tauhana tūka koe tēnei te mai ai koe tīmata I o tuku awa te kau e hua e pōta koe pa e a ki ine i ai kana hau tēnei pā tēnei tauhi tēnei e ui nei tēnei ui ia ia koe ne mea pau e haka o koe te teipu e hō e hane e to haka o koe tēnei hana ki ine ako e a tei hana kia e oti e koe te nino mea hau ike hau te nino I pēne topama e hau te mea pa e nei te po I hongi ahana tuma aku ini tu iwo kaya kaya mi tēnei hana maki ai tau mo I mea hana mea au e ai pautu nei te hana te atua hana mea na hau hakako ai pautu nei te hana o I te mea maki nei hawe mai ato hawe mai hau tēnei tau puiho tēnei tau mo I awa e hana o nene hana I te hana I kaki I ai hana te mea aka mea e koho ai a e uo tēnei hana kaka no mea uo tēnei hana pae a e uo hana kau tūi ne hua mea pe awa haka koe tui te kau ai ha o au te mo pohoi ata o hana kau tūi kutiria toma tō kaho te papa na ini ai tu ka o ta tau I te hana ka o ngata hau ko tēnei kua ka ere tēnei tau hana artisana ai e ka wata tu I tata tō haina rai tēnei hana koko te whaiwhai me hawea me a e hana haka o nei tēnei kati o koe te atau hana ko ka mai tau mo I o tūi a aka te ame aka he o hure pai ore ha e na hoi mea I e na I he
E aha te pio uhaka e a ko i te hana kaki me te tui kahu. Oi, ai tui ai tēnei, e tui au no. No o no tau tō i ki pe mai. No tai pita e we tui. Me hana nui, me papau. Me hana nei ko tēnei hana o te tua, tui tō kahu. Ai pau ko. A e me, a te te mea hana hea ke tako, hana na koe tako. O nei a tau mea umhi ia mone. Umhi ai tau mone ma ine. Ai ka ki tako e tama i te mone? Ka ki te mone, me a e ka ki e hana. Hana ke ta atu hana e hana. Hana ke. E nā e te aka o tō ai tō? E nā me te aka o tō ai tō, e mauta mai ia. Mi uta? Au nā mai ai o te io au. Io ko o, e po o vei vei. Mea au mai ko e kaki au. Ai. Kaki au e tāhi. Mea kawe atu i o whānu. Ok, nā ue ue pea. Ma hope mai. E kane ai. E mea tine e. A tine e. Ati koni ho ia. Nā ue pea. Mea poto, mea aka, mea he. E nā koe a kāne ai te tāpai wharai. Aia, maha. Tāpana kana hao. Mea he oko ta tatou upoko. Ok, c'est donc ça le tapa, hein? Le tapa de outé, c'est-à-dire le mûrier à papier. Le mûrier à papier qu'on appelle. L'arbre du... Viens voir le petit arbre. Il y a un petit plan de... Un plan tariné. Ça c'est le plan de papier mûri. Papier à... Ah, c'est ça. Ce sont les racines du banyan. Oh non, on appelle hiapo. Kuki a... Uha e au i te puna te kao. Kuki. Kuki mi te... Mi oto mai o te eo meni. E nā yoki ma. E pe au... O i pe o ia e te kā, tō kui tēnā mea kauka ana nui o kui uta. Tinau, au iau. Haka ki te iau. Tani. Wawe e ia. Wawe e ia. Kako. Ma a o te ha. O vero. O vero. Toi. Nā te ke aruru i eia. E kako wa anu ea. Ma aua. Te au ia. Haka ki te ia. Mea oa. Ta koe au ai hiti uta? Mio e te kai hoa mio e rari. Te au hio atu. E ia ta uha mne.